mapeto ayandika zizindikiro zonse zinena. Kupitiriza ndithu kupaseni zinthu zosiyanasiyana zimene zochitika kuno kudowa makamaka ku Chiaview kumene kuli msonkhano wapaderadera. Ife a V&V Media TV tili pano ndithu kupaseni zonse zimene zochitika pano. Motero ndikunena pano tikhetu kucheza na anthu osiyanasiyana funa kumva kuti msonkhano awuyamba motani nanga moyo wawo ukuyenda motani motengati amene akuwalandira. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndikupempheni kuti mukhale nane pamene tikhetu kucheza na anthu osiyanasiyana kumva chomwe chawo zokumana nazo zimene akumanizana nazo. Ifanira fotokoza kuti kunoko ndithu msewu wake ndiovuta kwambiri moti ife dzulo tinakakamira pa msewu mpaka nankugona pompo. Tinalipo anthu ambiri magalimoto ochuluka amene adagona pa msewu, ena ndithu adagona pompano, ena ndithu anali akunyamuka kumene Blantyre aka ndi kulilongwe kufikanso malo ano. Ndiye ndikupempheni kuti mukhale pamenepo pamene tikhetu kucheza na anthu osiyanasiyana kumva amene kunoko akulandira mauthenga osiyanasiyana amene akuperekedwa. Tikhale limodzi. Wa ombo yanga moyo wamphamvu inu bwa ayi moyo dzina Yesani Chalendewa. Mwachokera kuti? Nachokera mudzi mwa Magabu. Mabweratu pano phiri simunaone kuti pakuzizira chimene chokopa ni timu bwa muno ndi chani? Kunoko tundu uthenga wabwino umene kumwazidwa kuno. Chimene chani kopa mtima kwambiri kuti ndifike malano. Komanso kuona anthu ake akhristu ake ampingo wa Seventh Day very friendly to people. So chinani kopa mtima kuti ndikaone ndekha kuti chikuchitika kumene ndi chani kwenikweni. Inu so Seventh Day? Ine si wa Seventh Day. Koma ndithu chinakukopani kuti mpano fike malo ano? Kwambiri kwake. Ndi mmene mawu yambira kuona msonkhano ngati munthu amene sino wa Seventh Day mangobwera kuzaona mpaka na mwafika poti mamva kukoma. Mwina kuchoka mmawu fika nthawi ino mwalimbikisika motani ngati munthu? Ineyo ndalimbikisika kwambiri. Mwachitsanso manja mwangamu muli mapepa. Mapepa anda Seventh Day. Kuli si nyimbo zimenezi? Awawa ndi mayeso ndithu amene a Seventh Day akupereka. Akupasani mayeso? Akupereka ndithu kuti tapitani mupite mukayankhe. Ndi mmene mundapezamo zochuluka ndithu. Apezamo mavesi olimbikitsa, mavesi ndithu kuti ukatha kuwagwiritsa ntchito. Kupeza moyo wonse atha kwa pafupi ndithu. Ndithu lito. Ndikupo limene zate musimafikiratu basi simupitanso kwina. Pamene kundeko funika kuganiza so kwambiri. Kwasi ungangoti lero ndi lero of course tamba kuchokera mbuyo mmene kampuni imadzayambika kuyamba kuchecha kufika poti pakusidwa zinthu pano ife takhatili konkuno monga anthu amene tili very around ndi kunoko ndiye tatakuona kuti anthu anda serious komabe tibaona kuti tigwira nawo ntchito modani. Talemba ni mayeso mukonze mukakhonza ndikupe kuti zikhala zabwino bwisi muganizanso mwina zobwerera. Mwina nkuteka. Ziko mkombiri wawo. Ndithu zonsezi kufika ndi kuno ku Chiaview kudowa. Kumene tili ku kitchen kumene anthu amandirako chakudya ophika amaphika ameneku kumakhaso zokudya ndithu zogulisa zosiyanasiyana zimene anthu amagula. Cholinga chimene tili pano kungopasa chithunzi cha zimene zikuchitika kuno, zimene anthu akuchita komanso ena mwa izo zimene akufotokoza. Nditamva ndithu kuti alipo ena amene sa Seventh Day koma akubwera pano. Usi imene mukuonera mu ndithu ndi imene zilili. Namuona kamera mano wanga ndithu kusinzina kuti iwe ufuna tipange banje komabe tikupasanibe zimene zochitika kuno. Ena ndithu ali busy kupanga masamba. Muli banje wawo? Ayi wambamvu zikutekera? Pang'ono kani bwana. Si masamba ndithu amene otendera mazona khalapo. Khalapo amwini. Chiro yake limene. Dzina ndani wawo? Jasmine David William Kubo. Ndaona ngakhale muli ku kitchen kumabe awikira ni speaker apo. Mwina mukupindula motani ndi mautumiki amene ali pano? Amene walipindula ndithu bwana. Kuti so makamaka tizilimbikitsika kunkhani ya umoyo wauzimu. Komanso kuti chakudya chikamachikoza tizitotetezeka. Tili kumoto. Kuno ndi kumoto. Ndithu bwana. Tikulira pano ndithu usi lakata pano komabe azibambo wali pano kugwira ntchito nangapanga bwanji. Misonzi ikugwa, speaker ili hapo, uthenga umene umaperekedwa akumatha kuwusata bwinobwino. Tikuyendabe kupasana zosiyanasiyana zimene zochitika kuno ku kitchen, zimene anthu osiyanasiyana akupanga kuno. Ena ndithu masambadula kale. Muli banje wa? Ndithu tikucheza ndi anthu kuona mene zinthu zokhalira. Si za usiku zathika kale pamenepo? Za usiku zathika kale. Tisakayikeso? Musakayikeso. Idya zotendera? Mudya zotendera. Mupindula motani ndi msonkhano umenewu? Ife msonkhano umenewu tupindula nawo ifana feso tikumva uthenga kunoko tikamaphika na feso tumamva uthenga tumadalitsika. Ndithu. Koma mukupirira. Kupirira utsi. Chifukwa usulu kuswa masewera. Maso anga achita kufira. Kuleko. Kuleko pano padokota amandi kuti ndikapemphewa nkhwanda amene kuti mankhwala nawo ndayiwo okha basi. Pitana akakupasani. Akakupaseni. Kamene mfamo onetsetse maso anga amene aonekera. Zimene zindi zochitika kuno tili ku kitchen kumene anthu osiyanasiyana akuphika, ena kuchita business konkuno, ena ndithu kuphika zakudya zimene anthu osiyanasiyana
akumakhala akuzira ndikuona apa ena upika nditu mandasi angokoma twa nalawa kumaoneka kuti mandasi okoma kwambiri. Inu mabwera za uthenga kapena business yokha basi? Tinabwera business komano uthenga ukatifika tumvetsera ndithu. Apapa mukutha kuona tili pakasiyana. Kamanena Yesu amatikonda. Yesu panga nawe. Nena investiro tikunena nawo. Ndia usanyeza kuti mwina ukoko zambizi utidutsa koma kumusi kunazi uthenga. Mwina masiku ali nkubwera timva tunkhani ya inu kuti mwina mwake ndinu mmodzi mwa inde tipozotero kuti mwina poti ndikoyamba kupanga participate chinthu ngati chimenechi. Koma business ili bwanji malowano? Business ili bwino. Kwambiri taphunzira zambiri zina taona kuti tinafoka sitinakwanitse koma ulendo wenawo mwayi ukadzabwerasa fada nayo basi business fada. Madibwa? Fada nayo business basi chilichonse kusiya mwala wonse kukazingira santhu kutsopaso bobo. Zina ndani fada? Inetu ndirita mpita salati. Tatokoza kwambiri. Iya zimenezi ndithu zimene zochitika kuno kufotokoza zimene zochitika kuno komanso business imene akupanga lero ndi Friday dzuwa sinalowe anthu apanga business yawo ikangolowa dzuwa ndikhupirira business ndithu mwina mwake sitheka kuchitika monga mene mpingo wa Seventh Day umachitira ndithu mogwirizana ndi malamulo ake. Ndiye tikuyenda ndithu ukutupita ku kampu ya ana kumene kuli ana osiyanasiyana amenenso nawo anaona kuti nchofunikira ndithu kuti abwere malo ano. Kungofotokoza za malo ano ndi akulu kwambiri. Moti imene timabwera challenge imene tikuifotokoza pano kuyambira nthawi imene timacheza ndi president fika pano ndi nkhani yokuza nsewu. Koma zikuoneka ndithu magalimoto ambiri amene adayima ku nsewu onse afika kuno. Motero kuti abwereza mbali ina imene magalimoto akhale akulowera. Muli bwanji wawo? Tili bwino. Zina chapa cha ndani? Ine Terence Walker. Piritu mmayenda. Munene? Inu mmayenda. Mukhanga likuti anango kuikana utumiki wana pa mundu. Ife ana timakonda ko basi. Ndituti zana zimakondweretsa. Ndikofunika mutani makam meeting amene kumakhani mbali ina yana kuti ana satopindwa mbali yawo. Choyambira nchauti anawa tukwakonzetsera moyo wawo chikhristu chawo chamtsogolo. Nde munthu sumamanga nyumba opanda foundation yolimba iya. Nkofunika kwambiri kuti mipingomo camp meeting anatidzachitira. Chifukwa tikatero anawa adzikhala nacho chidwi choti nafenso tizipeza songona misasa. Koma munthu wa zaka 16 musamuzapaiza songona misasa atangochera kumene mpingo kapena atangokhala munthu oti samapita kuiya. Izofuta ko basi. Nkofunika kwambiri kuti anawa azikhala misonga ya misasa as a foundation on their Christianity. Ati mumadumba kuno kuti Yesu amandikonda kuno. Ndipo timalumba osati mwesera mwangochedwa inuyo. Mudakatipeza. Mudakalumba nawonso. Mwina nduthenga wanje umene Mungu apasachi makolo ena amene ana mwina sanabwere pano kapena makolo awo amene anali pano. Nduthenga wanje umene Mungu apasa ndangana. Ndiyambe ndi uthenga wa makolo amene ana watitumizira. Tikuthokoza chifukwa chakutitumizira anawo. Mulungu akudalitseni. Tukana ubuna nawo mudziona ino nthawi ya zochita mukaona ukoko konseko kuli zochita kumeneko. Palibe mwana amene wangokhala. Ne anawo popita akhala atagwira china chake mmutu mwawo. Chachiwiri kwa makolo amene sanatumize ana tadandaula. Anawo amisa zambiri. Zaponya. Komabe ndithu nthawi ina mudzayesesa kuti mudzapezeke. Anawo adzapezeke. Zakhala zokoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Inu dumphani koma ndikwamikeni kwambiri. Ndathokoza. Chifukwa chone tikunja kukuzizira nyengo ili kuno ndiyosiyana mwina imene ili madera atuwa. Koma ndithu muli pano limodzi ndi ana. Tili nawo limodzi. Mwalimbikitsenso ovala majuzi. Ndipo avala majuzi muona ambiri ayo. Avala majuzi ndithu. Tikaonanso kuti mwina tasizidwa pang'ono. Tilumba. Ndathokoza. Ndithu. Kuli Yesu zatheka. Ndathokoza. Muli bwanji mayi? Ndipo muli bwanji? Wasakuyankhula. Hey. Amayankhalo amene amapanga. Akudumpha nawo amene wa Yesu amandikonda. Akudumpha nawo upanga mafingerprints pamene baba. Ino sonkhano imene ungati kholo mwina ukupindulisa ni motani kapena mwapindula motani. Ndipo dzulo ufika lero. Ndipo ndendasanga kwambiri kuti ndabwera. Nero nyamula mbumba yanga yonse ina ili mkatimo ndikungoonera bada yonse naitenga nyumba yonse. Nde akankamenda khala nako panopa. Ndikofunika motani kuphunzitsa ana adakali ang'ono njira Chikristu. Ndipo ndizofunika kwambiri pena timona ngati sakumva nawo tikakhala nawo kunyumba kapena akakhala apapa. Koma mmadabwa kuti mukapitano pambali akunena zinthu zija akuziloweza mavesi aja and amakhala excited next time or zimene zikuchitika papa they'll be excited to say mommy let's go to camp meeting again. Ndipo this time around aneto kakamira kulilira ndiraiteni
Yesu ananena kuti ufumu wake mwamboli wachani kodi ototereti tiyeni ndi anthu ena apena kuti ndikanga ndakasiya ndawo zoti ino ndikanga tanga tonse ndatitenga ndatinyamula ndikuwuzani asangalale line chinyamnyamu Juma Mrs. Juma aitatokoza nditu ino dumbani basi amene waombe dongo imene ndithu ndi kampu ya ana kumene kuli ana osiyanasiyana onse amene ali pano amene ndi Adventist kuli ana ena amene si Adventist koma ndithu ndozungulira dera lino anaona kuti nkofunika ndithu kuti akhale limodzi ndi ana anzawo monga mmene fotokoza kuti tili pano ndithu kucheza ndi anthu osiyanasiyana kufuna kumva ndithu kuti msonkhano umenewu awuyamba motani akupindula motani ndeti nali ku kitchen kumene ndithu tatuka usi limodzi ndi cameraman Brax nayenso ndithu funa kulira kuti kumachuchika ndi chani komabe timafunika ndithu kuti tichite zimenezo tikupasira chithunzi cha zimene zochitika kuno ku Chia View ndi malo akulu kwambiri motero kuti tithokoze anzathu a Central Malawi Conference chifukwa cha dongosolo labwino limene analipanga. Anthu ambiri ndithu afika malo ano magalimoto afika anthu osiyanasiyana ndithu kuchokeranso madera osiyanasiyana ali malo ano kufuna kuzachitira umboni chinthu chachikulu kufuna kuzamva uthenga chifukwa mauthenga amene akuperekedwa pano ndithu nthawi yatha Yesu akubwera posachedwa tisangochitenga ngati muna nkhamba kamwe iyayi koma tikenacho serious kuti Yesu akubwera posachedwa pamene Yesu akubwera posachedwa inu ndine ndi ntchito yathu ndithu kuti tifalitse uthenga wa Mulungu mosayang'anira mbali imene tili mosayang'anira dera limene ifeyo tikuyenera ndithu kuti tikafalitse uthenga mmene tikuonera kumeneko ndithu magalimoto imene akumachitira ndithu funa kufika malo ano chifukwa chakuvuta kwa msewu mayendedwe ake akumakhala ngati amenewo. Tikupempheni kwa inu nonse amene mukutimvera komanso kutionera kuti ayipitirizani kusatira VNV Media TV.